Zwa zwino ri khou livha kha iṅwe ya nyambedzano nga kha Zoom. Ri na Dokotela Vho Khathutshelo Sikhitha, muḓivhi wa zwa ikonomi, khathihi na Dokotela Vho Levi Nḓou, muḓivhi wa zwa polotiki, hune ra khou lavhelesa tshipitshi tsha Phresidennde Vho Ramaphosa zwenezwino hune vha ḓo vha tshi khou amba na lushaka musi ri nga madekwana aneano. Ri khou vha ṱanganedza Dokotela Vho Sikhitha na Dokotela Vho Nḓou. Khamusi ri mbo ḓi lavhelesa kha Dokotela Vho Sikhitha uri musi ri tshi khou lavhelesa ikonomi ya ḽino shango ho no vha na nyingapfuma na u engedzedzwa ha nyingapfuma lunzhi kana dzi repo rate hune zwa khou kwamesa havha vhane ra nga ri vha kha middle class. Vha nga ri mini vha tshi khou amba nga iḽo fhungo ri tshi khou lavhelesa tshipitshi tsha muphuresidennde kha zwine ra nga lavhelela? Ee, ndo livhuwa. Khamusi tshithu tshihulwanesa tshine ra nga tou tshi dzhiela nṱha ndi tsha uri hezwi zwoṱhe zwine vha khou sumbedzisa zwi khou ḓi tou sumbedza tshiimo tshine tshi si vhe tshavhuḓi tsha ikonomi ya Afrika Tshipembe. Vho Phresidennde a vha na maanḓa a uri nyingapfuma dzi songo tsha gonya u fana na musi vha si na maanḓa uri khamusi vha vhudze havha minisiṱa wa gwama uri vha funa u tshimbidza hani mafhungo vha sa tshimbidze hani. Fhedzi u nga ḓi sokou tou vha lavhelela uri vha pfale vha tshi khou amba zwiṅwe zwithu zwine zwa nga shela mulenzhe kha uri ikonomi ya Afrika Tshipembe i thome u shuma khwine. Khamusi kha Dokotela Vho Nḓou ri lavhelese uri hu na tshanduko dzine ra nga dzi lavhelela kha khabinethe ya Phresidennde ri sa ri vha ḓo zwi amba khamusi kha tshipitshi tshavho ri tshi khou lavhelela uri hu nga vha na dziṅwe tshanduko dzine dza ḓo ḓa kana dzine vha ḓo ḓi zwi amba kha tshipitshi tshavho ṋamusi. Ndi zwifhio zwine khamusi zwenezwo zwi nga leludza kha vhathu vhane vha nga ḓi dzhena kha khabinethe uri nyisedzo i ṱavhanye i ye vhathuni kha vhane vha nga dzhena kha khabinethe ntswa kana kha tshanduko dzine dza nga itiwa? Ndi madekwana ndi madekwana na Vho Sikhitha ḽine ḽa vha hone muhashi ndi ḽa uri muphuresidennde vha tea uri vha tshi amba kha tshipitshi tshavho ṋamusi vha vhe vha khou tou goḓombela tshoṱhe kha mafhungo ane o kwamiwa nga Vho Sikhitha afho dokotela a u alusa ikonomi na u dzudzanya mafhungo a uri muḓagasi muḓagasi une wa khou khakhisa nyaluwo ya ikonomi une wa khou khakhisa matshilo a vhathu vha vhe vha tshi khou a lavhelesa. Zwa amba uri ufhio na ufhio ane a nga fhiwa vhuḓifhinduleli kha muvhuso u tea uri muhumbulo wawe woṱhe u vhe wo tou fombe kha u ita zwa uri nyaluwo ya ikonomi i vhe khulwane na nga ngeno thungo vha ite zwa uri nḓisedzo ya tshumelo ine vhathu vhanzhi Afrika Tshipembe vha khou gungula ngayo i vhe i tshi khou wanalea. Zwenezwo ha muhashi zwi dovha zwa ita thaidzo kha vhone muṋe muphuresidennde zwa uri tshigwada tsha vhathu vhane vha tea u vha ḓisa tshi vhe tshigwada tshine tshi nga kona u fhindula kana u imedzana na khaedu hedzinoni dzine dza vha hone Afrika Tshipembe. Vho Nḓou, khamusi vha tshi khou kwama heneḽi fhungo ḽa khaedu dza u tsimiwa tsimiwa ha muḓagasi, load shedding, ri lavhelese uri hu na dzikhakhathi dzine dzi nga ḓi bvelela khamusi u thithisiwa ha tshipitshi tsha Muphuresidennde. Ri khou lavhelesa ḽihoro ḽa EFF ḽine na ḽone ndi ḽiṅwe ḽa mahoro o dzudzanyaho migwalabo nga nṱhani ha ḽeneḽi fhungo. Vha nga ri mini kha zwenezwo? Muhashi, mafhungo a migwalabo nga ufhio na ufhio zwi tshi ḓa kha mafhungo a muḓagasi i vha i nḓila ya u sumbedza u sa fushea nga zwithu zwine zwa vha zwi tshi khou itea zwi tshi kwama na mafhungo a muḓagasi. Ḽine ra nga ḽi sedza muhashi ḽi vha ḽa uri kaniha u khakhisa mushumo wa phalamennde zwi a ḓisa na tshanduko kha idzo dzikhaedu. Fhedziha Afrika Tshipembe ro no ḓowela zwino zwa uri ha vha na dzulo ḽo raliho ḽa phalamennde ḽi a dzhia tshifhinga u fhela ngauri hu nga vha na u khakhisa khakhisa zwi tshi itiswa nga vha ḽihoro ḽa EFF. Fhedziha ngudo ro no vha nayo muhashi ya uri nga ngoho khaedu Afrika Tshipembe vhathu a vha dzi lavhelesi kana u fhindula khadzo u fana. Khamusi vhaṅwe vha pfesesa zwa uri tsha khwine ndi u dzulela u ita mugwalabo. Fhedziha Ri ṱoḓa ha vharangaphanḓa vha tshi fhindula kha khaedu hedzi u itela zwauri vha u gwalaba vha si tsha kona u vha na tsha u gwalabela tshone. Ri lavhelese kha Dokotela Vho Khathutshelo Sikhitha, ri lavhelese ḽeneḽi fhungo ḽa u tsimiwa tsimiwa ha muḓagasi, load shedding, hune ḽa khou kwama nga nḓila i si yavhuḓi vhubindudzi fhano Afrika Tshipembe, khamusi zwihulwane mabindu maṱuku, hu ri vhadzulapo A hu na a sa khou kwameaho nga heḽi fhungo. Zwihulwane ri tshi khou sedza kha vhubindudzi ri lavhelese u lozwea ha mishumo. Afho vha nga lavhelela uri Phresidennde khamusi vha kande kha ḽifhio u tandulula khaedu dzo no nga dzenedzo na u fhaṱa fulufhelo kha vhadzulapo? Ndo livhuwa. Kha ri thome ri tendelane kha ḽa uri ikonomi i nonga ya Afrika Tshipembe, u thithisea ha nḓisedzo ya muḓagasi kha vhoramabindu, kha vhadzulapo na hoṱhe hoṱhe ho fhambananaho ndi zwithu zwine zwa sa vhe na masiandaitwa kha ikonomi ya Afrika Tshipembe. Zwine vho president vha nga zwi amba malugana na zwo uri heyi thaidzo ri nga i tandulisa hani, vha ḓo ḓi amba khamusi mafhungo ane a vha tshi takadza nga maanḓa. Pheleledzoni ya hone hezwiḽa zwithu zwi ḓo ri thusa fhedzi arali vha tshi ḓo ri kha ri ite nga heyi nḓila, zwa sa gume fhedzi musi vho sumbedza zwo uri hu tea u itiwa mini. Hezwiḽa zwithu zwa fhedzisela zwi tshi khou tevheleliwa, ngauri arali zwa fhedza zwi sa khou itiwa kana zwi sa khou tevheleliwa, a zwi nga ḓo ri bvisa hune ra vha hone zwino, zwi ḓo vha zwi khou tou ṋaṋa u sa vha zwavhuḓi. Khamusi muthu arali a tshi nga tou vha ṋea sa tsumbo, dzimbalombalo dziṅwe dzo bvaho zwezwino dza dzi tshi khou sumbedza uri nga ḓuvha hezwi hu na thaidzo ya muḓagasi, shango ḽi xelelwa nga masheleni ane a tou vha fhasi ha bilioni, khamusi nga 100,000 fhedzi nga ḓuvha. Hezwiḽa zwithu zwi khou shela mulenzhe na kha uri nyaluwo ya ikonomi heyi ra vha ro i lavhelela, ikonomi i tea u aluwa uri i sike mishumo na zwoṱhe zwine ra khou ṱoḓa. Nyaluwo ya ikonomi i khou khakhisea zwihulwane ngo shaya ha muḓagasi. Vho president kha vha ambe zwine vha khou tea u zwi amba, fhedzi vha tshi fhedza kha ri vhone hu na ndingedzo dzoṱhe dzo teaho uri ri swikelele kha hezwo zwine vha khou amba zwone. Uri arali zwa sokou guma kha u amba, thaidzo ye ra vha ri nayo mahoḽa, ye ra vha ri nayo mathomoni a ṅwaha, ine ra vha nayo ṋamusi, ri ḓo ḓi vha ri nayo matshelo, vha matshelo u swikela ṅwaha u tshi fhela, arali zwa sokou uri zwo ambiwa zwa fhedza zwi songo itiwa. Khamusi kha vho dokotela Nḓou ri lavhelese fhungo ḽa vhugevhenga hune ho no tou hulela vhukuma, vhugevhenga vhune ha pfi ndi GBV, hune ha vha u tambudziwa vhafumakadzi na vhana. Ri khou vhona hu na mabulayo manzhi kha uno ṅwaha. Ra dovha ra vhona na vhugevhenga vhunzhi ho fhambananaho hu no tonga sa zwa mafhungo a dzi sigareṱe, hune ha tswiwa zwithu zwo raliho zwine zwa kwasha ḽino shango. Vha nga ri mini khamusi president vha tshi tea u tandula yeneyi khaedu ya vhugevhenga fhano Afrika Tshipembe? Edzo ndi dziṅwe dza dzikhaedu dzine dza vha khulwane vhukuma fhano Afrika Tshipembe. Nahone misi yoṱhe ri dzulela u pfa mafhungo a dzikhakhathi dzine dza vha dzi tshi khou iteliwa vhathu vha vhafumakadzi na vhana, dzi GBV sa izwi vho no zwi amba. Huṅwe muhashi hu na hunzhi hune ra khou ḓi vhona vhadzudzanyi vha mulayo na vhone vha tshi khou dzhenelela kha u zwiliswa hezwi. Fhedziha hu na zwiṅwe zwine zwi ṱoḓa riṋe vhaṋe, zwine nga ngoho muhashi zwi ṱoḓa nṋe, zwi ṱoḓa dokotela Vho Sikhitha na vhaṅwe vhanna vhanzhi uri hedzi ri thusedze muvhuso kha u itela zwa uri khaedu dzi nonga hedzi dzi fhedze dzo fhenyiwa. Nga ngeno hu na mafhungo anea ane a vha khou tshimbidzana na vhuaḓa na vhufhura sa izwi vho zwi amba zwino tshimbidzana na zwa dzi sigareṱe. Na zwenezwo zwi ṱoḓa riṋe vhathu sa vhadzulapo zwa uri hu tshi ḓa huṅwe ri farane zwanḓa na muvhuso u itela zwa uri dziṅwe dza dzikhaedu hedzinoni dzi fhedze dzi tshi fhela. Naho hu no ri muvhuso u na vhuḓifhinduleli, hu na hune muvhuso wa kona u swika hone, hu na hune muvhuso wa sa kone u swika hone. Zwa ṱoḓa uri riṋe ha ri shele tshanḓa. Ro livhuwa tshifhinga tshavho matsina avho vho vha vhaḓivhi, muḓivhi wa zwa polotiki Vho Dokotela Levy Nḓou na muḓivhi wa zwa ikonomi Dokotela Vho Khathutshelo Sikhitha. Musi ri tshi khou bvela phanḓa u bva kha iyo nyambedzano zwa zwino ri vha ḓisela nyambedzano ye ra vha nayo na muḓivhi wa zwa ikonomi Dokotela Vho Azwifaneli Nṋe Mushungwa u bva fhaḽa Yunivesithi ya Venḓa nga ha ndavhelelo dza tshipitshi tsha ṋamusi tsha muphuresidennde. Maṱoṱhe a ḓo vha o sedza tshipitshi hetshinoni tshine ra tou amba uri ndi tshipitshi tshine u nga ri a tshi na tsaleli kana muṅwe na muṅwe u na ndavhelelo khulwane. Nga maanḓa maanḓa ri khou vhona zwa uri tshifhinga shango ḽashu ḽi khou fhira kha tshifhinga tshi konḓaho. Fhungo ḽine ḽa ḓo vha ḽine muṅwe na muṅwe a ḓo tou vha o lavhelela uri nḓevhe dzawe dzi ḽi pfe ndi mafhungo a thandululo ya thaidzo ya muḓagasi ine ri khou livhana nayo sa shango. Haya mafhungo ndi ane ndo tenda uri naho hu na mafhungo manzhi manzhi a no nga mafhungo a vhugevhenga ane a kwama ikonomi, mafhungo a u shaya mishumo, Mara ri sedze heḽi fhungo ḽa ḽa u khauwa khauwa muḓagasi, ḽone ndi fhungo ḽine muṅwe na muṅwe u ḓo vha a khou lavhelela u ṱoḓa u pfa uri muphuresidennde vha vha khou ḓa na thandululo ifhio ngauri ndi vhona uri ndi tshone tshifhinga tshine vha tea u tshi shumisa zwino nga maanḓa maanḓa ri khou livha dzikhethoni dza ṅwakani uri ndi vhone hone hune vha funa u ḓa na mafhungo haaḽani ngauri sa izwi riṋe ri tshi vha ḓivhela uri ndi muanzela u amba mafhungo ane ra ḓo amba vha tshi ri ndi ḓo ita tshithu vha fhedza vha sa ite. Ndavhelelo khulwane ndi ya uri Vho Ramaphosa vha nga tshi shumisa zwavhuḓi ya mafhungo a uri vha khou itela uri ḽihoro ḽa vhuabe zwa zwino ḽi kha tshiimo tshi si tshavhuḓi. Ngauri ri a ḓivha uri vhubindudzi nga maanḓa ri tshi khou amba mabindu maṱuku ri a dzhia uri ndi hone muṱoḓo kana ndi hone lutsinga lwa ikonomi. Ndi vhona uri muphuresidennde vha funa u shumisa hetshi tshikhathi tsha u amba uri mabindu maṱuku ndi ane ane arali nga nḓila ine a khou hoṱefhala ngayo arali ha sa vha na thuso ine ya tou bva ine ya tou vhonala ine muphuresidennde vha nga swika hone vha ita nḓivhadzo uri ri khou thusa mabindu maṱuku nga masheleni o imaho ngauri ngauri zwine khou ṱoḓea zwino haya mabindu vhanzhi vha mabindu maṱuku u wana uri na musi khamusi vha tshi nga vha na zwine vha nga lingedza vhanzhi u wana nga mulandu wa nyaluwo ya ḽeḽo bindu a sa nga si kone khamusi u ḓi itela zwiṅwe zwithu zwine zwa nga imela muḓagasi. Ri khou lavhelela u pfa muphuresidennde vha tshi amba magani vha nga amba uri ri khou ṱoḓa u thusa vho ramabindu vhaṱuku ngauri ikonomi yashu uri i kone u takuwa kana i ye phanḓa. Zwa zwino a ri tsha sedza kha mabindu mahulwane ngauri vhunzhi ha mabindu mahulwane ono swika hune vhaṅwe vho ṱuwa sa izwi vha si vha fhano. Zwino ri khou ṱoḓa u pfa vho phuresidennde vha tshi to ḓigana vha ḓi amba zwi amba uri zwa vhukuma kuma sa muvhuso ri tshi khou vhona nyimele yo tou rali ri khou kombetshedzea kana ro vhetshela masheleni manzhi thungo a u ḓo thusa mabindu maṱuku ngauri arali mabindu maṱuku a thusalea zwi amba uri na mishumo i khou sikea, matshilo miṱani ya khou shanduka ngauri u ḓo wana masheleni ane a ḓo vha khou dzhena kha miṱa nga u angaredza.